Halo, silakan Halo, duduk. Kak. Saya Dr. Linda. Ada yang bisa saya bantu? Kenapa ini, Ibu? Iya nih dok, saya ngerasa nggak enak di bagian tenggorokan. Tenggorokannya tuh seperti ada yang mengganjal gitu dok. Terus saya jadi sering batuk-batuk. Batuk-batuknya tuh muncul sering aja gitu dok, bisa kapan aja. Gitu. Terus selain itu juga saya ngerasa kayak ada yang turun gitu, lendir-lendir gitu ya dok ya, di belakang tenggorokan gitu deh dok. Aduh, kok nyeri ya untuk menelan. Sama-sama. Tau gak sih, akhir-akhir ini aku tuh kayak nyeri gitu loh kalau non. Kenapa? Terus nggak tahu kenapa aku tuh batuk-batuk, sering batuk-batuk tapi kayak nggak ada sebabnya gitu, batuk-batuk aja gitu terus. Pagi-pagi itu sering batuk-batuk. Kamu ke dokter aja, tapi langsung ke dokter THT-nya. Gitu. Soalnya ini aku juga kayak ada lendir yang ngalir di belakang gitu, kayak aku jadi kayak ada yang ngeganjel. Langsung aja, mau aku temenin nggak? Gak usah deh, sendiri aja nggak apa-apa. Ya udah, kamu semoga cepet sembuh ya. Kasih. Kenapa ya dok kayak gitu ya dok? Batuk? Sering batuk nggak? Iya sering dok batuk. Ada riwayat suka makan makanan yang pedas, atau berlemak, atau berbumbu gitu mungkin, atau kopi, teh selama ini? Itu sih hobi saya dok, makan pedas hobi, apalagi kayak minum kopi itu dok, hampir tiap malam dok begadang ngerjain tugas. Jadi memang kalau misalkan dari keluhan ya, yang ganjel, yang berlendir atau batuk, kita mengarahnya memang sebenarnya menuju ke arah karena asam lambung. Tapi untuk pastinya kita harus lihat dulu. Jadi ibu bisa pindah, kita lihat dengan endoskopi. Ya, jadi ini kita sebutnya endoskopi. Ini kamera kita mau gunakan untuk melihat telinga, hidung, dan tenggorok. Permisi ya Bu ya, jadi ini akan saya gunakan untuk melihat tenggorokan Ibu, tapi melalui hidung Ibu salah satunya. Oke, relax, nafas dari rongga mulut. Ya, Ibu, jadi dari hasil endoskopi tadi, keluhan dan pemeriksaan Ibu itu mengarahnya ke LPR, gitu. Apa sih LPR? Ibu tahu nggak LPR itu apa? Tahu apa ya dok? Jadi LPR itu kalau orang awam biasa kita dengar itu silent kan diem ya, diam-diam gitu. Jadi silent reflux. Jadi asam lambung yang diam-diam naik ke tenggorokan, gitu. Jadi itu memang karena THT kita area tenggorokan tidak didesain untuk bisa kontak dengan asam lambung. Jadi begitu asam lambung ibu naik, itu menimbulkan keluhan yang ganjel, yang batuk, yang tercekik gitu. Ini nanti saya sarankan ibu untuk melakukan diet. Jadi ada beberapa makanan yang sebaiknya dikurangin, seperti kopi, teh gitu, atau coklat, atau peppermint gitu ya. Tapi kemudian yang terpenting adalah manajemen psikologis. Jadi kelola stres dengan baik, kualitas tidur atau exercise. Saya akan berikan tambahan untuk obat lambung gitu. Jadi itu akan kita berikan selama minimal 2 minggu dulu sambil kita evaluasi, atau mungkin 1 bulan sambil kita lihat perbaikan dari keluhan ibu gitu. Tapi yang terpenting itu tadi untuk kasus LPR, kelola stresor dan makanannya dengan baik gitu. Baik dokter, terima kasih banyak ya dok ya. Sama-sama, semoga membantu. Amin. Jadi untuk sahabat permata yang mengalami keluhan seperti gejala batuk-batuk yang tidak sembuh-sembuh, atau tenggorokan yang tiba-tiba terasa seperti tercekik, harus mulai curiga. Jangan-jangan saya kena asam lambung yang diam-diam naik ke atas. Ingat, kalau ada keluhan yang mengganggu atau tidak sembuh-sembuh dengan pengobatan, segera datang untuk diperiksakan ke dokter THT. Sekian untuk penjelasan tentang LPR untuk hari ini. Sampai ketemu di lain waktu. Salam.